Gestur okkar þessu sinni Jón Börkur Ágason. Jón Börkur félagsfræðingur að mennt. Hann starfaði um árabil sem áfengis- og vímuefnaráðgjafi hjá SÁÁ. Hann sérhæfður í rannsóknum og samfélagslegum og persónlegum áhrifum náttúruhamfara og manngerðra hamfara. Jón Börkur gerðist Bahá'í árið 1992. Árið sem Bahá'í myndust þess að öld væri liðin frá andláti Bahá'u'lláh. Og þess maður geta Jón Börkur býr á Bolungarvík. Líklega eini Bahá'í þar í þeim bæ. Er það ekki rétt, Jón? Jú, svo er fólk á Hnífstar og Ísafirði. Já. Nú, já. Og Jón Börkur ætlar hér að fjalla yfirlýsingu alþjóða Bahá'í samfélagsins stjórnarhættir við hæfi. Mannkynið og leiðin að réttlátu heimsskipulagi. Þessi yfirlýsing var gefin út 22. október síðastliðinn í tilefni af 75 ára afmæli Sameinuðu þjóðanna. Og alþjóða Bahá'í samfélagið tekur virkan þátt í starfi Sameinuðu þjóðanna og á sína fulltrúa þar. Og Jón Börkur hefur þýtt yfirlýsingun á íslensku og ætlar að fræða okkur inntak hennar. Gerðu svo vel, Jón. Já, ég þakka fyrir að fá þetta tækifæri og heiður að því að fá að sitja hérna með ykkur og reyna aðeins að kynna fyrir ykkur innihald hérna þessara merkilegu yfirlýsingar sem að sá sem að stýrir sungbundinum var að kynna á það. Og eins og stendur hér á fremstu glærunni þá er í rauninni verið að kynna stjórnarhætti sem erum við hæfi fyrir mannkyn til framtíðar. Og leiði verið að kynna leiðina að þessum stjórnarháttum og réttláttu alheimsskipulagi sem fylgja þeim. Og ég ætla bara að byrja á því að reyna að kynna fyrir ykkur hvernig Bahá'í samfélagið lýsir núverandi ástandi áður við höldum lengra áfram í þessari yfirlýsingu. Já, nú er eitthvað að sjá, byrjum við. Þetta er enska útgáfan, frumútgáfan sem er gefin þetta út í október í tilefni afmæli Sameinuðu þjóðanna sem er þá 24. október 2020. Og svona lýsir alþjóða Bahá'í samfélagið ástandinu í örfáum orðum. Þetta sé röskun af völdum heimsfaraldurs. Ég set þetta sjálfur inn orðið áföll og ætla að gera örlega grein fyrir því vegna hvers ég geri það. Kemur fram á næstu glæru. Þessi röskun, hún er í rauninni hættulegt hnattrætt ástand, tímabil ókyrðar og vaxandi sundrungar eins og hérna er orðað. Og einkennin við þessa ókyrð og þessa sundrungu er aukin óréttlát skipting mikilla efnislegra og félagslegra gæða. Og svona í stuttu máli þetta er svona lítill útdráttur úr yfirlýsingunni sem er nú ekki margar síður, einhverjar 6-7 síður í stóru letri. Og þá er lausnin sem Bahá'u'lláh setur fram í eftirfarandi tilvitnum: sannur friður og ró verður aðeins að veruleika þegar hver sál er orðin velvilið öllu mannkyni. Þessi tilvitnum er tekið beint úr yfirlýsingunni. Það þýðum að öðrum orðum að gagnkvæmur velvilji og góðvild er lykillinn að velferð og friði. Nú í þessari röskun að þá hafa milljónir jarðarbúa orðið fyrir mjög alvarlegum áföllum. Við Íslendingar höfum stoppið betur um margar þjóðir en það samt er hér ákveðin hópur, minnihluta hópur sem eru orðið fyrir mjög alvarlegum áföllum, mist ástvini og annað. Og síðan voru þeir sem að veiktust og létust líka í áföllum áður en þeir létust að hafa það í huga. Þannig að ég hef verið að velta fyrir mér út frá bara þeim fræðum sem ég hef starfað í núna í 24 ár á því ég byrjaði háskólanám og fór síðan í að rannsaka áföll og var síðan að vinna með áfallaþolendur í áfengis- og vímöfnumeðferðum, að
Ég held að megin fullir það, þó ég get ekki vita einnig að rannsók því til stuðnings, að það hefði aldrei verið jafn margir jarðarbúar í jafn alvarlegu áfalli á einum og sama tímanum eins og á þessu ári. Þannig að mér fannst svona við hæfi að taka aðeins og þeim fræðum sem ég styðst við og hafa náttúrulega áhrif á mér og allt sem ég er að reyna að meta í þessari yflýsingu. Að þá er megin einkenni þeirra jarðarbúa sem eru skilgreindir með áföll eða eru í áföllum hvort sem eru skilgreindir ekki, það er skert öryggiskennd. Og hún er þá skert eftir að hafa verið hérna óskert. Þannig að þolandinn upplifir öryggisleysi í staði öryggistilfinninga fyrir áfallið. Og hann upplifir jafnvægt hann að minna vald yfir sjálfum sér sem er líðan og ytri aðstæðan en fyrir áfallið. Og í rauninni verður þetta hjá langflestum lífið fyrir áfallið og lífið eftir áfallið. Þetta svona, ef það er alvarlegur áfallið atburður, þá skiptir að lífið, skiptir slíkur atburður lífinn í tvo hluta, fyrir og eftir. Dæmigerðar tilfinningar þolenda áfalls og eignigerenda, þú má ekki gleyma þeim, þeir eru oft á tíu sjálfur þolendur áfalla af völdum annarra, ef við erum að taka það. Við erum að taka hérna persónugerendur. Það er tilfinningar sem að lýsa ástandi áfallaþolanda er vonleysi, depurð, reiði, ótti, kvíði, sektarkennd, sorg, skömm, svefntruflanir. Menn upplifa sig jafnvel óeðlilega, telja þetta ástand sé óeðlilegt, upplifa það og það er mörg dæmi það að menn líti jafnvel á sig bara sem gallað eintak og það er hægt að verða sig út úr lítilsverleikakennd eftir að hafa verið með jafnverleikakennd bara við það að fá áfall, eða sérstaklega ef maður er með að lífi lengi með því á þess að það hafi, á þess að maður hafi náða vinn í því. Og þessar tilfinningar og kendi, þær hverfa síður ekki um munis í áfallinu, en ég ætla að skjóta því samt hér inn í að rannsóknir þær sem ég hef stuðst við bæði í meðferðargeiranum og í mínum rannsóknum í Háskóla Íslands í tæpan áratug, áður ég byrjaði í meðferðunum, að sýna það að yfirgnæfandi meiri hluti þeirra sem fá áföll vinna úr þeim sjálfur. Almenn heilbrigðisskynsemi og bara geta viðkomandi er þannig að menn vinna úr því. Síðan er hinn hlutin sem að þarf einhvers konar inngrip eða aðstoð, allt frá því að þurfa einhver að stutta samtalsmeðferð og niður það að þurfa jafnvel bara hreinlega meðferð. Til samanburðar skulum við svo hafa heilbrigðu tilfinningarnar til þess að minna okkur á hvaða það er sem áfallið getur tekið frá manni. Að heilbrigða tilfinningar og kenndir, það er von, það er bjartsýni, það er gleði, það er sátt við sig og aðra, það er heilbrigður svefn, það er almennt traust til lífsins og jafnverðingakennd gagnvart öðrum. Og í rauninni eru milljónir jarðarbúa með þessa tilfinningar skertar eða hafa mistar allavega tímabundið. Og hafa það svona í huga að við erum í rauninni að fjalla traumatiseraðan heim akkurat núna. Fyrir svo utan hóða atburði sem hafa orðið hjá einstökum þjóðum og heimsbyrðin er að fylgjast með þessum tölum og orðum. Þetta er rétt ímynda sem hvernig það séu ekki áfalla þólendur. Höldum síðan áfram, hver er grunnhvatinn að yfirlýsingunni? Jú, eins og ég les úr yfirlýsingunni, þá lítur alþjóða hælsamfélagið svo á að einmitt vegna þess að 75 ára afmæli Sameinuðu þjóðanna hittir á þessa röskun, þá hafi skapast einstakt tækifæri þess að byggja upp samstöðu og betra skipulag og meiri virkni í alþjóðasamfélaginu en öll hefði gert. Og einnig gulli tækifæri til þess að áhuga hvetja íbúa jarðar enn frekar til þess að meta verðleikum innbyrðist tengsl mannkyns og eflaðu enn frekar og síðast en ekki síst að íhuga verið nokkur sinni fyrr núverandi mælikvarða til að mæla framfarir og við vitum það alþjóða hæssamfélagi og trúin okkar. Hún boðar það að andlegu framfararnar eiga að vera í fyrirrúmi, þær eiga að koma fyrst, þær eiga að vera leiðandi. Yfirlýsingin er boðskapur til allra jarðarbúa. Það er bara hæssamfélagið sem setur hana fram og að baki alþjóða hæssamfélaginu er að sjálfsögðu aðsýra hús og réttvísunar. Ég hef rætt þetta aðeins við aðra bahæja og þar á meðan að segja út yngar sem stýri þessu. Við tókum generalprufu á fyrirlegasturinn minn í
eða þetta erindi á fimmtudaginn svona aðeins þess að bara ég bað hann að gera það fyrir mig og hann vildi það líka sjálfur og hérna þannig að við sko ég datt aðeins út þarna það er alþjóða Bahá'í samfélagið sem setur þetta fram og hérna það var eitthvað atriði sem ég ætla að koma að inn í sem ég glemdi það hlýtur að koma á eftir en það sem að mér þau skipta mestu máli er það að þessi texti eins og hann er settur saman að maður sér það þegar maður fer að lesa hann bæði við að þýðan og krifja efni og innihaldið hann er gríðarlega vel úthugsaður, það er engin setning óþörf og það er engri setning og ofauki og innbyrðis samhengi er þannig að ég geti rauninni byrjað á hérna lokakaflanum og haldi fyrirlesturinn þaðan fram í byrjunna eða öfugt eða byrjaði í miðjunni og unni mynd til beggja hliða, hún er þannig sett upp þessi yfirlýsing og ég er ekki að kynna hérna á glærunum sem sagt yfirlýsinguna í þeirri röð sem að þau koma frá málskrein til málskreinar. Heldur reyni ég að grípa megin inntaki og setja það fram eins og ég upplifi það, þannig að ég fái svona ákveðið flæði í það. En hún er bæði upplýst leiðbeinandi og áhugabreytandi, þessi yfirlýsing. Hún er upplýst í þeim skilningi að það eru allar þær upplýsingar eftir því sem ég þarf best sé, sem að þarf, til þess að geta fundið sjálfur rök fyrir því að það sé vitt í því sem að sagt er í yfirlýsingunni og í þeim skilningi er hún mjög leiðbeinandi og síðan eru gulrætur í henni sem að maður fær að naga. Það er áhuga hvernig þættir í henni og hún er sjálf, hún sýnir fram á það að ef við gerum ákveðna hluti þá mun ávinningur verða þessi og að mínum mati mjög samfærandi. Kjarni tilmælana í yfirlýsingunni er hins vegar orpa hála til leiðtoga jarðar og gerðardómar eða úrskurðaraðila, dómenda. To leaders and arbiters. Ennsku mann þetta sem ekki þetta hugtak og ég er aðeins búin að vera að velta því fyrir mér. Hann er að beina þessum tilmælum til dómenda og leiðtoga jarðar. Og þetta eru tilmælin. Lát þá ráða ráðum sínum saman og gefa djúpstæri löngun og nærgætni inn í fá sjúk og sálfþjáðu veröld. Lífið sem hún þarfnast og um leið er andinn í yfirlýsingunum þannig að það er gert ráð fyrir því að við leggjum öll okkar á mörkum, allir jarðarbúar og styðjum við baki á leiðtogunum. Það er líka sett fram markmið sem um leið er von að þjópa hæðsamfélagsins. Von og markmið samkvæmt yfirlýsingunni eru þau að tekist hafi að hrinda af stað raunhæfu ferli til að byggja upp þá alþjóðlegu þjóðstjórnskipan sem þarf til að viðhalda framþróun næstu öldum á þeim 25 árum sem að eftir eru fram að 100 ára afmæli Sameinuðu þjóðanna sem mun þá verða 2045 og við komumst að því við Sigurður Ingi að þá verði ég 96 ára og hann 95 ára og þið getur svo reiknað sjálf en þetta er ekki lítið loforð. Markmiðið felur einnig í sér áskorun til að venda og efla Sameinuðu þjóðirnar og það fer ekkert á milli mála að það er ákveðnar áhyggjur af tilurð og velferð Sameinuðu þjóðirnar sem að getur lesið út úr yfirlýsingunni. En þetta er áfangavelurinn eins og settur þarna fram í græna letrinu og undan. Hvorki meira enn minna en grundum ferli sem við höldum framförum til næstu alda og þá erum við að tala um framfærin í anda þá hættrúarinnar. Þó þið segir það ekki að þá nota þetta eru þá framfærið þannig að á næstu 25 árum við stöndum rétt að málum og förum meðal að eftir því sem segir í yfirlýsingunni og við förum hérna yfir áfram að þá eigum við að geta náð þessu. Það er raunhæft að mati af því að það hefði samfélagsins. Og þá erum við komin með ferli sem þýðir það að það verður framhald, stöðut framhald á næstu öldum á framförum og væntalega stefnum við þá hraðbyrði í hinn minni frið og síðan hinn mesta frið. Mér finnst allt til að komið fram hérna líka þessar umræðu að það sem að Sjóki Efendi er sagður hafa sagt þegar hann var spurður hvenær munum við fá að sjá hennar raunverulega uppskeru og þá sagði hann eitthvað á þessa leið. Þess er ekki að vænta fyrir svona seinni hluta þessa árþúsund sem við erum inn á núna.
En við munum sjá mikinn árangur einhver síður og maður fær svona von og ákveðna bjartsýni við að sjá að bara 25 ár eiga að geta komið okkur að þennan stað við stundum rétt á málum. Nú markmið frá einu tímabili til annars samkvæmt yfirlýsingunni eru þá þessar efnislegu, andlegu og siðferðilegu framfarir sem að eiga haldast í hendur og andlegu framfarir í fyrirrúmi og að almanna hagsmunir verði teknir fram yfir sérhagsmunir í samningum þjóða meðan annars á grundvelli inn á starfsvettvangi Sameinuðu þjóðanna. Og það er einnig sagt að það muni verða erfitt að stuðla af raunverulegum framförum ef þetta skilyrði er ekki uppfyllt. Það eru fleiri ákveð áhugaverð áhrif í yfirlýsingunni. Það sem að í rauninni að mér fannst ég sjá að þetta, þeir eru að ræða annars vegar ferli uppbyggingar mitt í röskuninni. Og sem er einhverju leiti valdandi þess að við erum líka í niðurrísferli. Þannig að vegna þrengingana, vegna röskunarinn, þá munum við skynja og skynjum frekar en ella að þið mannlega fjölskyld er einu óskilt í þessu felst tækifæri. Og þá erum við að tala um alla jarðarbúa. Við sjáum skýrar en ella að eining byggist á viðurkenningu og fjölbreytileika, eins og til dæmis bara með því að skoða veiruna. Hún tekur sér far með hverju sem er og ræðist á hvern sem er. Landamæri, kyn, litir, það er ekkert með málið að gera. Og við áttum okkur á því að við þurfum að starfa saman og það er, má segja, neyðin rekur okkur til þess að starfa saman og íta til hliðar þessum áður hefur haft aðgreifnandi áhrif. Og neyðin kennar okkur einnig að við jarðarbúarinn erum einbeinis háð. Betur en ella, sýnir okkur betur en ella. Og svo segir orðin þetta yfirlýsingunni, örar breytingar á hinn hnattræna veruleika hvetja okkur til að meta verðleikum innbyrðis tengsl og samskipti mannkynsins á djúpstæðri hátt en nokkur sinni fyrr. Og þeir segja þetta að þessar öru breytingar núna sem á orðið, á orðinu sem er að líða, hafa sett okkur á þennan stað, gert okkur, þau hafa styrkt innbyrðis tengsl okkar og munu halda áfram að gera það. Og það kemur fram í bæði reikningunum og í reikningum annara trúarbragða að þrengingar eru nánast alltaf nauðsynlega fyrir þroska og leiðilega séu þeir. Þannig að það er búið að færa rök fyrir þarf á mjög nánu hnattstarfi og nánara en nokkuð sinni fyrir og sama tíma er ekki síður þarf fyrir traustum og öruggum samstarfsvettvangi og þá komum við hérna inn á þennan samstarfsvettvang sem er þunga miðjan í yfirlýsinguna mínu mati. Það eru Sameinuðu þjóðanna sjálfar og svo samstarfsvettvangur sem þær leggja alþjóðasamfélaginu til. Og alþjóðasamfélaginu lítur á Sameinuðu þjóðanna sem raunhæfan vettvang alþjóðasamstarfs til framtíðar. Það fer ekkert á milli mála, það er gríðarlega áhersla lögð á. Og þá eru líka, sem sagt, talaðum í yfirlýsingunni að það sé í rauninni stórfenglegt afrek að Sameinuðu þjóðanna skuli hafa tekist að lifa af þrefaldan tíma þjóðabandalagsins sem er forveri Sameinuðu þjóðanna og þjóðabandalagið er þýðing á orðinu League of Nations, er það ekki rétt hjá mér, við minnum það. Og það tekur til starfa strax eftir fyrir heimstyrjöldina 1919 með það að markmiði að sjá til þess að svona styrjöld verði aldrei aftur, bara tryggja frið. Þetta er svona eins konar forskóli Sameinuðu þjóðanna. Því miður þá tókst þjóðabandalagið ekki að fyrirbyggja, seinni heimstyrjöldin byggist út, en þá var komin reynsla á ákveðið samstarf og það er kveðilega áum það í hægri yfirlýsingunni að framlag þjóðabandalagsins hafi verið gríðarlega mikilvægt. Menn lærðu að minnstökunum sem við gerum í þjóðabandalaginu þegar þeir stofnuðu Sameinuðu þjóðanna og fóru að reka þær. Það vantaði til dæmis algjörlega friðargæslusveitir eða hermenn í þjóðabandalaginu. Bandaríkjamenn gengu aldrei í þjóðabandalaginu, einhverju hluta vegna. Og menn voru bara ekki búin að gera sér grein fyrir því hvað þetta væri nauðsynlegt. Eftir seinni heimsstyrjöldina þá áttuðu menn sig á að heyrðu, nú gerum við þetta. Og 75 árum síðar þá erum við bara staðfest að það þær hafa lifað af ýmsar hremmingar. Þrátt fyrir allt þetta hrós og þetta verðleika mat á þetta mat á verðmæti Sameinuðu þjóðanna sem samstarfsvettvangi,
Þá segir einn í yfirlýsingunni að nýlegir atburðir gefi hins vegar til kynna að núverandi fyrirkomulagi verði að breyta vegna vaxandi holskeflu innbyrðistengdra ógna. Þannig að þeir að Bahá'í-samfélagi boðar nauðsynlega breytingar á Sameinuðu þjóðunum til þess að geta fylgt eftir markmiðinu sem þær hafa, friður á jörðu, alla tíð. Hvaða ógnum er verið að vara við? Jú, það er fyrsta lagi að þá eru brotavarnirnar og gallarnir í núverandi fyrirkomulagi notaðir af þeim sem ekki vilja alheimsskipulag og alheimsstjórn. Notaðir til sem röksemdi fyrir því að það þýði ekkert að setja þetta á leggjum, þetta mun aldrei ganga. Og það eru alls konar rök fyrir því. Mér sýnist að þó ég get ekki færi í yfirlýsinguna til þess að rökstíða það mat mitt að þá sýnist mér svona fljótt og lítið, bara eftir að hafa bara fylgst með málum eins og aðrir í áratugi, að það séu svona tveir megin hópar sem að ekki vilja alþjóðasamstarfi. Það eru þeir sem eru hræddir við misnotkun valds og mér finnst það oft í skiljanum. Ég ljósi þess að það er alveg mögulegt að nota fjölþjóðlegt eða alþjóðlegt samstarf til þess og örugglega til mörg dæmi um það. Síðan er það hinir sem að einhverjum hagsmunatengdum ástæðum vilja það ekki. Og svo er það þeir sem vilja þetta alþjóðlega hnattræna samstarf og ég er einn af þeim. En ég fékk í raunin ekki þá sína alþjóðlegt samstarf sem ég hef í dag og hef haft undanfarin ár fyrir ég kom í Bahá'í-samfélagið. Mér fannst það bara ekki skipta máli fyrir en að ég fór að kynna mér Bahá'í-trúna og gekk svo í Bahá'í-samfélagi. Nú í öðru lagi þá eru þröngir þjóðarhagsmunir oft aðalatriðið í samningum þjóða í millum innan Sameinuðu þjóðanna og almannahagsmunir látnir víkja. Og við getum til dæmis bara tekið dreifingin á bóluefninu. Það eru bara nokkra þjóður í heiminum sem hafa ekki getað keitt sinni í bóluefni. Það eru tæplega 200 þjóðir í Sameinuðu þjóðunum og það virðist ekki vera til ákvæmt á þessari stundu það stjórnkerfi sem ræður við að deila bóluefnum jafnt á milli þjóða. Þannig er ástandin. Þannig að það svo nefnir bara sko, COVID og bóluefni við því. Sko. Síðan er vaxandi ofbeldi og spilling og vaxandi misskipting, hnignun og þrátefni og meðal annars innan Sameinuðu þjóðanna sem er áhyggjuefni alþjóða Bahá'í-samfélagsins. En alþjóða Bahá'í-samfélagið leggur höfuð áherslu á það að Sameinuðu þjóðirnar halda áfram sínu starfi og að við reynum að laga það sem að er. Ekki nota það sem að er til sem rök fyrir því að það er hætta því samstarfinu. Og hvaða úrbætu verður að gera? Það er svona stutt yfirleitt yfir það hér og til að byrja með og svo fer ég aðeins nánar út í það á næstu bærum. Það er að svara kalli þeirra fjörmölgu sem stefna á viðvarandi alþjóðsvið. Þetta er svona sakleysileg setning inn í textanum og ég fór að velta henni fyrir mig. En þetta er í rauninni áskorun til alþjóða samfélagsins, til Sameinuðu þjóðanna. Kalliði saman það fólk sem er að stefna viðvarandi heimsvili og hlustið á hvað það er að segja. Nótum, tökum mið af því. Það er það sem fæst í þessari setningu. Já, með því að sameina þessar raddir, þá sameinum við fólk sem hefur þetta markmið. Nú í öðru lagi afleiðingar sameinar hegðun okkar, eins og segir í yfirlýsingunni, verða að leiða af sér samnæmda hreyfingu í átt að æðra stigi félagslegar og stjórnmálulegar einingar. Tryggja að vélbúnaður alþjóðastjórnmála og valdhafa beinist í auknum mæla samvinnu og einingu, beinist að hnattrænu stjórnskipulagi. Og sama tíma og viðleitnin er í þessa átt, stefnumarkandi aðilar og þeir sem að framkvæma eru að sinna þessu, sem að því að Bahá'í-samfélagið er að tala um, þá eru leiðtogar stefnumarkandi aðilar hvattir til að spyrja ætíð áður þeir hrinda einhver í framkvæmd. Munu þessar aðgerðir stöðla framförum fyrir mannkyni í heild. Ef það gera það ekki, þá eru menn hvattir til að endurskoða það og breyta það þannig að þeir geri það. Og sama tíma eigum við að hafa í huga göfgi í öllum mannlegum athöfnum og hugsunum og varðveita mannlega reist þess annars. Og ef við tökum enn frekar nauðsynlegar úrbætur sem að
koma þarna fram í yfirlýsingunni, að þá talað að andlega og siðferðileg gildi séu forsenda raunverulega framfara. Það verða engar raunverulega framfarir ef að þeim þættir ekki sitt. Og leiðtogar eru hvattir til að huga andlegum verðmætum og gildum í sinni stefnumörkun. Og þetta er á vettvangi Sameinuðu þjóðanna sem sagt. Og það hefur verið tilhneiging til þess að líta svo á hjá stefnumarkandi aðilum á þjóða og alþjóðavettvangi að trú og trúmál og andleg mál, þau eigi ekkert erind inn á þann vettvang, þau séu persónulegt mál. Alþjóðabæðisamfélagi bendir á þau eiga líka erindi upp á þetta svið, upp á það starfsvið sem bæði stefnumarkandi aðilar og leiðtogar vinna á. Og svo er bent á að framfarir sem allir njóta verða að byggja á því að andlega og siðferðileg verðmæti séu ofar hinum efnislegu og það tekið hreint dæmi það. Og tíunda að það er hagvöxtur undanfarna áratugi sem hefur verið mjög mikil. Það er mikil auðlegð í heiminum í dag, efnisleg auðlegð. Það hefur leitt af sér mikla velmegun fyrir marga. Það er margi notið þess. Hins vegar ef siðferðilega réttlætis viðmið eru tekin inn í myndina og máli skoða frá því sjónarhorni, þá er niðurstaðan svo að það var fáið notið óhóflegs ávinnings, en margir búa afskiptir í óöryggi og þeir sem eru fátækastir fara vest út úr þessu, þeir fara vest út úr öllum samdrætti hvaða nafni sem maður nefnist. Og þetta er það sem að bara hæði samfélagið telur að muni lagast og boðar að muni lagast ef að andleg og siðferðilegu gildin eru tekin af í fyrirrúmi. Þannig að sérhver stefna þarf að kveða á sérhver stefna sem mörkuð er af leiðtogum og stefnumarkandi aðilum. Hún þarf að kveða á að hvað mjög lengi hún muni skila alhliða ávinningi. Öðrum kosti þá höldum við áfram á sömu braut sama misréttinu og hinn raunverulega velferð er þá ekki. Hún leggst bara á hendur fárra. Nú tillaga Alþjóðabæðisamfélagsins um breytingar og umbætur á Sameinuðu þjóðunum og svo nokkrar tillögur hérna undan. Það koma bara hreinar og klára breytingar tillögur á stjórnskipan Sameinuðu þjóðana. Sem að ég held að sé, ég er búin að spyrja fyrir neitt og fyrir tvo að þessum eldri og reyndari bahæjum að þetta er svona tímamóta tillagaði rauninni. En í fyrsta lagi eru leiðtogar hvattir til þess að endur eins að alþjóðlegt skipulag á samstarf og það beinlínis að lesa út úr því að líta svo á undanfari misseri, þá hafi samstarfi verið meira og minna skaðað og sumstaða brotið og baka aftur. Þjóðir hafa verið að segja sig frá alþjóðlegum samningum og þetta er að gerast nánast og degi hverjum og menn verða að sjá sig uppgangi. Þannig að og eru það. Leiðtogarnir eru hvattir til þess að endur eins að alþjóðlegt skipulag á samstarf. Og þegar þeir eru að leysa mál og vinna í málum í sínum yfirvegum umræðum, þá eru beðnir að vera göfugari, rökfastari og hlýlegri. Að vera að umræðum séu mannúlegar, ekki þessar þurru og oft svona þurru og hlutlægu og þurru og tilfinningatengdu umræðu sem eru á svona embættismannalevel. Efla ber um alþjóðlegt borgaralegt siðferði. Og það kemur hérna næstu glæru hvernig þeir líta á að hægt sé að bæta það, hvernig alþjóðabæðisamfélagið lítur svo á að hægt sé að bæta á það, þessis laga það. Og enn og aftur hnykt á því að framfæri verði erfiðar ef að þetta skilinni er ekki uppfyllt, ef að siðferðið og andleg gildi er ekki höfði fyrirrúmi. Síðan kemur þessi tillaga um breytingar á stjórnskipan Sameinuðu þjóðanna. Ég ætla að setja smá tíma í hana. Það er talað um umbætur á öryggisráðinu og ekkert meira svo sem sagt um það. Halldór Þorgeirsson sagði í fyrirlestri núna sérlega í nóvember, þar sem hann var aðeins að ræðum þessa yfirlýsingu og kynnti öll í fyrir okkur starfsumhverju Sameinuðu þjóðanna. Hann hefur unnið innan veggja Sameinuðu þjóðanna í áratugi með að hefur mest að loftlagsmálum eins og við vitum öll. Og ég skal koma inn á þá eftir hvað hann sagði um öryggisráðið. En síðan kemur þessi merkilega tillaga um stofnun nýrrar sérstakra þingdeildar innan allsherjarþings Sameinuðu þjóðanna. Og á enskunni er þetta hérna fyrir neðan, neðst á glærunni, að þeir leggja til a second chamber of the General Assembly of the United Nations.
að allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna verði í tveimur deildum. Þannig var alþingi Íslendinga, þetta fyrir einhverjum 30 árum síðan, 20-30 árum hvað nú var, Evrópu neðri deild og svo Sameinuðuþing. Það er þær þingdeildir í Bandaríkjunum og víðar í heiminum, þó ég þekki það ekki, en allavega þannig hafa þeir það, þannig setja þeir þetta fram. Og á, í þessari sérstöku þingdeild sem að þeir kalla heimsþing, þá eru fulltrúarnir á þingið kosti persónukosningu meðal hverra þjóðar, er kosti beint. Og þeir taka sæti á þinginu og þeir stofna svona alheimsráð og það ráð myndi meðal annars hafa það hlutverk að meta til framtíðar áhrif af þeim stefnum sem markaðar eru hverju sinni í öllum hugsanlegu málaflokkum jarðarbúa. Og ég ætla að fara hérna í glærunni tilbaka til þess að útskýra fyrir, ég áttaði mikið á þessu fyrir mig gær, hvaða tenging er á milli. Hver er hugsunin á bak við þetta? Sjáðu þið hérna miðjuna, þröngir þjóðarhagsmunir eru aðalatriði, almannahagsmunir eru aukaatriði. Það er vegna þess að þeir sem að mæta á allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna eru sérstaklega leiðtogar þjóðanna eða fulltrúar sem þeir hafa valið. Og það eru þeir sem eru fyrst og fremst að hugsa svona á heildina litið að hagsmunum þjóða sér borgið og þá gleymast oft hagsmunum almennings þó að það sé ekki meiningin. Síðan þegar búið er að semja og skrifa undir, þá er ekkert pláss fyrir þá hagsmunum almennings sem gleymdust og það er bara beðið næsta tíma. Með því að kjósta hins vegar fulltrúa beint inn í aðra þingdeild sem starfa til hliðar við allsherjar þing Sameinuðu þjóðanna eins og þeir, það er ekki gerðar. Það er ekki gert ráð fyrir neinum breytingum bara þessari viðbútt, það er ekki verið að hrófla við neinu öðru. Að þá koma raddir almennings inn til Sameinuðu þjóðanna sem að hafa hingað til ekki haft aðgengi að þeim. Þetta er hugsunin á baki þessari breytingu. Og þetta allavega hann að þið náttúrulega ræðið þetta hérna á eftir í umræðanum og segi hvað ykkur finnst, en að ég get ekki annað að sína en þetta sé tengingin. Þannig að þetta er engin mennum til það. Þeir eru hreinlega að leggja til breytingu á stjórnskipun Sameinuðu þjóðanna sem gerir það að verkum að raddir almennings ná að heyrast betur inn á þeim vettvangi sem þegar er fyrir. Og í stefnumörkun Sameinuðu þjóðanna verði þá raddir almennings um allan heim sterkar og áhrifameiri en það er að vera ekki þessa og það er ekki verið að vera neinum, það er verið að bæta við, það er verið að laga og efla. Ok. Alþjóðasamfélagið hefur ákveðna skyldur, það er sagt í yfirlýsingunni. Skuldbinding alþjóðasamfélagsins er að byggja upp heim þar sem ofbeldi og spilling höfum vikið fyrir friði, góðum stjórnarháttum og jafnrétti á öllum sviðum. Og svo er bara sagt hreinlega, svona samfélag hefur aldrei verið til í sögu mannkyns. Og það er það ekki. Þannig að við erum mynt á það að við erum enn eftir að ná þangað. Og síðan er hvað til þess að framfari verði í samræmi við markmið alþjóðlegra áætlana og þar er í rauninni verið að eggja menn til þess að gera betur því að það er alveg ljóst að það hefur ekkit alltaf verið samræmi í þessu tilliti. Það er kannski vikið frá markmiðunum vegna þess að það er einhver einstaka þjóði sem er ósáttar við það. Og þetta er ekki síst á sviði mannréttinda eins og við þekkjum. Ég ætla að skjóta hérna inn í þessu sem að Halldór Þorgeir sagði okkur um öryggisráðið. Hérna, umbætur öðru. Við spurðum hann að því hvað er það sem er eiga við. Það er í rauninni mjög tilfinninga þrungi mál og það er það að þeir leiðtogar jarðar sem mæta á eða mæta sjálfur eða senda sína fulltrúa á allsherjarþingið og í öryggisráðið að einum við þeir leiðtogar sem eru kjörnir af sínum þjóðum hafi atkvæðið sér, hinir sem mæta umboðslaust á vegum sinna þjóða
hafi ekki að þessu. Alþjóða Bahá'ísamfélagið er samkvæmt því sem Halldór Þorgeirsson með þetta á dagskrá. Og þið getur rétt ímyndað ykkur hvort að það er eitthvað mál sem að öryggisráðið mun samþykkja þar sem allar þjóðir eru með neitunarvald og helmingurinn af þeim eða allavega neitt þriðji er ekki eins og með umboð sinna þjóða. Það var engar kosningar, það er neitt slíkt. Þetta er alltaf mjög viðkvæmt efni. Og það er bara hreinlega ekki gert ráð fyrir því að það sé hægt að leysa svona mál innan Sameinuðu þjóðanna með einhverjum nefnum einhverjum stjórnskipunarbreytingum. Og það mun vægi öryggisráðsins og hérna alþjóða og hérna allsherjarþingsins eins og það er núna og myndi vera áfram óbreytt, myndi minnka við það að fá þessa nýju þingdeild inn þar sem þetta er almenningsherra betur. Það er svona verið að reyna að koma meira jafnvægi þar á. Nú framfæri verði samræmi við markmið, svo ég sagði hérna á hann á miðri þessari glæru núna, svo ég fari aftur inn á hana. Og þessar, ef framfæriðar eiga að vera í samræmi við markmið, þá útheimta þær viðleitni til að bera skynbrað á gildi vísindalegra rannsókna í leit að skýringum, lausnum og nýsköpun til að ná settum markmiðum. Og það sem að skiptir mestu máli og er hérna feitletrað, að á þessa samtvinnuðu framfæraþætti verður að beita siðferðisrama Sameinuðu þjóðanna af heilindum og ráðvirkni. Það er til siðferðisrami nú þegar. Það þarf ekki að búa hann til, hann er þarna. Það þarf bara að nota hann meira og markvissara. Það er það sem alþjóðasamfélagið benda á. Og svo segir alþjóðasamfélagið í yfirlýsingunni, ef þetta er ekki gert, þá munu allar endurbætur og alþjóðlegu samstarfi bregðast og hætta að skapast á miklu alvarlegri og hugsanlega hörmulegri afleiðingum en þær sem við erum að takast á í dag. Og þá eiga Olba Hála ágætlega við við. Þau eru líka sett fram í yfirlýsingunni. Orðum verða að fylgja dáði því að dáðir er hinn sanna prófin orða. Það er verið að í þessi yfirlýsing, hún er ekki, það fæst ekki hinn ádela. Það er verið að eggja menn til dáða í rauninni, í hverju einustu setningu. Það er ekki vegið að neinum í þessari yfirlýsingu. Samt er efnana þannig að maður fer alveg skýra mynd af því hvernig ástandið er, hvað það er gjörsamlega óþolandi margt af því sem að er að gerast og um leið, þetta er leiðin út úr því. Þannig að leið mannkyns að réttláttu skipulegði samkvæmt yfirlýsingunni liggur vettvang Sameinuðu þjóðanna næstu 25 árin sem að jafnframt litið á sem ár gríðarlega tækifæra. Og verkefni sem samfélagi þjóðanna stendur þá frammi fyrir er að tryggja vélbúnaður alþjóðastjórnmála og valdhafa beinist í augnumæli að Sameinuðu einingu. Eða eins og að hála mæli fyrir orður verða að fylgja dáður því að dáður eru hinn sanna prófin orða. Láta ráða ráðu sínu saman og gefa djústari löngun og nærgætni en ég fá sjúkur sjálfstáðu við að lifi sem þú þarfnast. Þannig er ég komin í, þetta er lokaglæran. Og ég setti svona fram umræði hvort að menn hefur áhuga á því að nýta sér þá eða þá bara allt annað sem að maður getur hugsað sér að koma með inn í þessu umræði. Núna, þessi yfirlýsingur hefði alveg gríðarlega áhrif á mig, ég verður bara að viðurkenna það. Við getum bara að tekið að mjút og byrja að ræða, sko. Já, þakka þið fyrir þetta, já, Börkur. Þetta fyrirtags erindi. Já, eins og hann sagði, þá er ykkur velkomið að Það láti ykkur að heyra. Það eru með einhverjar spurningar eða athugasemdir. Ég spurði nú sjálfum ykkur það væri óhætt eða ekki óhætt að trúa boðskap yfirlýsingarinnar að vera svona bjartsýn. Það reynir ekkert á það hjá mér allavega. Nei, en takk fyrir þetta, það er mjög gott að fá þetta yfirlit, ég er búin að lesa þetta og svona fara yfir þetta nokkru sinnum en svona þetta er svo vel gert hjá þér að bara hérna fæ svona
betri innsýn í þetta og það sem mér finnst svolítið stand upp úr, bara það er þessi von. Af því að þessu bara ástandir í dag að þá er, þetta er náttúrulega eins og þú sagði, sko, þetta er bara allur heimurinn bara í áfalli og bara kannski eins og þú sagðir aldrei kannski eins stórt hlutfall jarðarbúa sko upplifað áfall eins og núna síðasta árið og en þetta svona þetta, mér finnst þetta svona sko gefa ákveðna von benda á svona raunhæfa leiðis og þessi grunnur sko sem að eins og þú komst inn á þetta siðferði sem að skiptir svo miklu máli þetta grunnur en við skulum vona að við náum allavega rúmlega 90 ára aldri til þess að eins og því voru að tala um sko hérna hvað eftir 25 ár eða áallum til 25 ára Já, nákvæmlega Mér finnst þetta 25 ár vera langt, en þegar ég segi 2045 þá finnst mér það vera stutt. Já, já. Þetta er ótrúlega stuttur tími í sjálfu sér, sko. En mér finnst líka bara svo áhugavert í þessu, sko, að sko, Sameinuðu þjóðirnar, eins og sko, oft hefur bent á, sko, það er að vera gagnrýndar og ekki kannski náð fyllilega svona markmiði sínu en það er svo áhugavert sko, að þarna er lögð áhersla á sko, að byggja á þessum grunni og þróa hann áfram þar sem Sameinuðu þjóðirnar eru. Það er ekki verið að kasta þeim á glæi og bara byrja á einhverju nýju en að nýta þetta sem er til staðar og mjög áhugavert þetta sem að leggja áhersla á að stopna svona þetta alheimsráð svona bara, já, innan vettvang saminu þjóðana. Já. Ég er stemmar því, ég músta mjög magna, sko. Svo er eitt sem að mér finnst ég sjálf í góttur, þessu, hvað er, að það sem við lærðum í Rúhi bókunum og sínum tíma og við Gunnar Vilhelms áttunum í hverju bókinu og hvernig hann er, þetta fyrir einhverjum, já, árum síðan að hvernig í rauninu maður sér að niðurinsferli sjálf, það drífur uppbyggingarferli áfram. Þrengingarnar, það er beinir því bent á það í yfirlýsingunni að það eru þrengingarnar sem gefa okkur núna tækifæri til þess að veta, menna það verðleikur sem mun stuðla að aukinni velferð. Þannig að það er einhver sjálfvirkni sem að mun fara í gang við þetta. Við verðum ekki tekin tilbaka úr þegar tengslinn þegar hafa myndast á milli þjóða, milli einstaklinga og annað vegna þrengingarna. Þau eru varanlega breytt og í þeim felst framför. Og von er svo úr að segja. Alla ég upplifa þetta þannig. Já. Hver er fleiri sem vilja taka til máls? Veistu, Jón, ef Það er eitthvað áætlan í samband við að dreifa þetta hér á landi. Að dreifa þessu? Já, bara er eitthvað áætlan í gangi. Sko, ég hef heyrt svona aðeins umræður það, já, svona hugmyndir að jafnvel það sé hægt eitthvað að dreifa mitt í blöðum og annað og mér segir svo hugur að það muni vera gert. Alveg. Nei, þú ert ekki eitthvað að hugsa á þessum nótum, eftir því sem ég hef heyrt í kringum mig. Og utryggisráðra búin að fá eintak. Sko, ég veit svo sem ekki hvað bara hæssamfélagi hér hefur gert, en sko, yfirlýsingin er náttúrulega, henni er drift eftir einhverju kerfi og væntanlega þá senda, þá fá allir aðilar sem viðeigandi er að senda innan Sameinuðu þjóðanna og þar á meðan fulltrúa einstakra ríkja, fasta fulltrúa þeirra og annað, hljóta að fá yfirlýsinguna, af því að það kom eitt fram í föndun í honum Halldóri, Halldóri Þorgi sem var að síðast og það er það, við erum að spurja hann, hvernig stendur á því enskan er svona hræðilega tilvinni svo hún er. Ja. Það sagði hann bara, hann hefði spurt aðeins og þá fikk hann svari, þetta er til þess að menn lesi það og íhugu það. Og þetta er náttúrulega yfirlýsing sem að er ætla öllum jarðarbúum en hún er fyrst og fremst
til aflesturs og íhuguna fyrir leiðtogana og stefnumarkandi aðilana innan Sameinuðu þjóðanna sem við eru að vinna að þessum málum í þessum töluðum orðum okkar. En ég ger bara ráð fyrir yfirlýsingin það verið sent á alla þessa aðila innan Sameinuðu þjóðanna. Er það ekki líklegt? Og þar á meðal að fasta fulltrúa hérna Íslendinga. Af því að við erum aðilar að Sameinuðu þjóðunum og þetta er yfirlýsing sem allar aðildar þjóðunar fá með einum er mæti, ég veit ekki hvernig ég dreift. En það er ekkert sem bannar það að dreifa því til annarra held ég, svo þú ert að koma inn á utanríkisráðherra hver sem er. Það getur ekki skaða neitt. Það tekur svert, fleiri. Jón, hvar liggur þetta núna á íslensku? Þetta er inn í hérna, endurskoðandi nefnd eða er þetta tilbúin til að dreifa? Hvernig er staðan? Nei, sko, ég veit að sko, þýðingin er í endurskoðun. Ok. Og hún mun koma þaðan í útgáfu háði formi. Þetta er bara uppkast af þýðingu sem ég styrst við og svo eru eðlilega þarf að fara yfir það og hérna og tryggja að það verði úr því já, texti sem að er umgáðu hægur. Það ferðir í gangi. Já, Baldey. Ef Jeff var ekki alveg búin að ljúka því sem hann endilega hleyptu honum á hún. Já, Jeff, þú veit kannski. Nei, ég vil bara segja sko, Jón, að ég er með þetta eintak á ensku og lesið yfir nokkru sinnum eins og Lóa hefur sagt. Ég er tilbúin með eitthvað print template fyrir þetta og var að býða eftir að heyra eitthvað. Ég býst við að þetta verið printuð og dreift nokkru mér mistakosti. En strax að þetta er tilbúin, íslenskan er í, það er allt samþykkt og svona. Það var mjög fróðlegt að við getum koma saman og lesa þetta saman, sko, ef ekki eitt fund eða kannski færfundur eitthvað svo leist og lesa þetta saman. Að því að þetta er eins og þú sagði í upphæfi, hvern einasta setning er alveg sko, nauðsynlegt og þungt með meiningu og þetta er eitthvað sem við verum að þekki eitthvað þegar við kenna trúna og svona alþjóðlega spurningar kemur upp. Við erum með eitthvað í hendi og eitthvað við erum búin að læra svolítið inn í, lesa. Það er alveg samanlega. Ég er búin. Þetta var akkurat hluta því sem ég var með í huga, það sem að Jeff var að segja þannig í lokin. Að á samráðinu sem að var þarna sem að Halldór kallaði til og boðaði til í nóvember að þá kom það mjög sterklega fram að það væri brýnt að við myndum lesa þetta saman þegar væri búið að endurskoða áður en að þeir eru dreift út þannig að við værum í styrkleika til að mæta þeirri umræðu sem að fylgdi í kjölfari. Nákvæmlega. En ég vil endilega þakka Jón Börkur, þetta er bara meiri hátta flott hjá þér. Ég er virkilega glöð með að hafa getið verið með ykkur. Og hjá mér kemur svona kattningar ár til þín. Ert þú tilbúin til þess að stíga ykkur starf á vettvang fyrir hönd samfélagsins til þess að vekja enn frekari athygli á þessu þegar að rétti tími er? Því þú gerir þetta mjög vel. Ég er bara reyðbúin til þjónustu og eftir henni róskar hvernig sem, í hvaða formi sem það er, Baldey, bara takk fyrir spurninguna og það er ekki dálita mál, það er það, við vinnum alltaf sem teimi, þannig að hérna, ég er alveg til í að taka þátt í stíku, bara stíku áfram og ég lít nú svo á að við séum, það er nú mynda hérna teimi sem erum að dýfka okkur svolítið í þessari yfirlýsingu og það hlýtur að koma okkur til góða einmitt, þegar við séum förum yfir hérna endanlega plagg skipulega saman og mér var einmitt hugsað til þess bara í morgun að ef ég réði yfir öllum þeim breytum sem að ég liggja baki þessari yfirlýsingu, hvílíkri þekkingu ég myndi þá búa yfir sem ég er ekki og ég er alveg viss það ef ég tækja aðra vispu eftir einhverjar viku eða tvær á þessari yfirlýsingu
Það myndi íta þessu erindi algjörðu þegar liðar að semja nýtt, þá myndi ég sjá eitthvað ennþá nýtra útrunni. Það er, og þú komst aðeins inn á það til það hver einasta setning. Að hún er svo úthugsuð og síðan kannski má ég skjóta einu hérna inni sem datt í hug. Sjáu til hvað er hvetja fólk. Sko, við erum ekki til að bera skimbrað og gildi vísindilega rannsókna í leita skýringu lausnum nýsköpun og til að ná settum markmiðum og að beita siðferði saman Sameinuðu þjóðanna á þessa vinnu. Gleyma aldrei siðferði gildónum, andlegu gildónum. Við erum ekki ímyndað eitthvað að þeir sem hafa unnið þessa yfirlýsingu á vegum alþjópa hæsamfélagsins, einstaklingandi með sjálft allsherjar húsið að baki sér og alla þekkinguna sem við höfum til áratuga þeir hafa ekki beitt þessar aðferð þegar þeir voru að leggja mat á það, hvort að það væri við hæfi að koma með þessa tillögu núna. Þeir meta hreinlega, eftir sem hér það best sé, að núna sé frjósamur jarðvegur fyrir þessa tillögu og þess að þú sett fram. Hvað segir það? Þeir hafa lagt sömu vinnuna í þessa yfirlýsingu eins og þeir eru að hvetja aðra til að leggja vinnu í annar gögn eða annar. Aðrar áætlanir, aðrar stefnumarka. Ég vil að hérna, ég sé þessa kvartingu sem þú ert að benda á og ég vil að taka það til mín sem bara enda frekari kvartingu til að mæta þeim áskorunum með siðferði gildin virkilega í huga og sín og vaksandi viðleitni til þess að öðlast dýpri skilningu og þekkingu og færni til þess að fara með öll þessu hugtök og taka þátt í, eins og við erum alltaf kvött til, innihaldsríkri samræðu um málefni sem að brenna á hverju sinni. Sigríður Lóa, þú vildir koma með eitthvað? Nei, ég var bara að hugsa um þarna, svona ég framhalda því sem að, já, bæði Jeff og Jón Börkur voru að tala um, sko, hvað textin er, svona þéttur og ríkulegur, það kæmi mér alls ekki á óvart þó að það yrði búið til einhvers konar svona study guide við þetta eins og var gert við fyrir heitum heimsfrið þegar það kom út. Og það svona hjálpaði manni svona að svona aðeins að svona skilja þá yfirlýsingu betur og að koma henni svona á framfæri. En þetta var bara svona eitthvað sem ég datt í hug, sko, hugsanlega eru einhver svona vinna komin í gang einhver staðar. Já. Veist þú eitthvað um það, Jón Börkur, eða hefur eitthvað heyrt um það? Nei, og ég veit það nú aftur í Halldór og hérna fund sem að Baldi var greinlega á líka, ég og hérna sumfund að sko þar sagðan okkur sko frá, hann bauð okkur rauninni inn í byggingar, Sameinuðu þjóðanna í New York og hliðarbygginguna sem er aðskilin frá aðalbyggingunni þar sem að alþjóðaskrifstofur Bahá'í eru. Já. Og þá sýndar okkur inn í þetta umhverfi og útskýrir svolítið fyrir okkur hvað var í gangi og það eru gríðarlega magnaðir ferlar í gangi sem að hinn almenni jarðarbúi veit kannski ekkert mikið um. Og ég hef ekki hugmynd um að til dæmis þetta væri í gangi varandi það að það er þjóðir sem er að senda fulltrúa á þingið en hafa ekki umboð til að þjóða til þess. Og þeir hafa ekki atkvæði sér. Þetta er náttúrulega, og síðan náttúrulega þeir aðri ferlar sem er í gangi. Og það væri væntanlega hann Halldór Þorgeirsson sem að gjör þekkir Sameinuðu þjóðanna innanfrá eftir áratuga starfðar sem gæti leitt eitthvað svona, sko. Ímynda ég mér, sko. Og sagt einmitt svara þessu spurningum. En það eru mjög margir fellar í gangi sem að snúast það að tryggja áframhaldandi starf Sameinuðu þjóðanna og efla það enn frekar og ef marka má það sem er að gerast í heimsmálunum í þessum töluðu orðum, þá erum við svolítið að snúa frá firðinni sem að Sameinuðu þjóðanna er búin að þurfa að horfast í augu við þetta að færi misseri og það er svona sé komin einhver smá sameiningamáttur í mannkinn aftur er samt alveg óhemju alvarlegar úlfur. Þannig að ég hef þá trú að Bahá'í samfélagi seti þessa yfirlýsingu einmitt vegna þessu telja að það sé mjög frjósamur jarðvegur fyrir hana með að þjóða heimsins í dag. Að hún muni hafa áhrif sem við munum fá að sjá. Ég vil bara
á næstu dögum við komum mánuðum þessum. Já, þakka fyrir þetta Jón. Er þetta ekki alveg ágætis svona loka orð? Mér langar að bæta bara smá við orðin hans Jóns Börkar að þú höfðar til sagt, þjóðana, það höfðu til þjóðana. Ég svona vel að beina orðanum þá kannski til okkar í bæði samfélaginu sjálfu. Já. Að brýna okkur til þeirrar ekki bara meðvitundar heldur gjörðar að fylgja þessari hérna, yfirlýsingu með bænum okkar þannig að við styðjum, að við leggjum okkur virkilega fram við að styðja við að þessi framvinda geti orðið. Já.